Pagkahata upasa di namarhata sinamot siyan pihak para anak. Gudang si butong-butong otik si pirnitodi. Piruso sa dia pinahupatu pahami say pamurnas may itu pamatang saudara tubuhi. Habang pidong halo-halo didongani si tapi-tapi. Las marohamu majalo idope na tarpatu pahami. Si titi masih hopa golang-golang pangarahuna. Tungotik pinahupatu pahami say gudang ma pinasuna. Bulung ni dadap lakop baido penadong baima talpar hajok. Itu lili nami pawalu jugian nami. Nauli do ni pinami ay di Jakob borumuna do anak nami. Sa pala na mardalani unang maola ni sigalangan. Sa pala ng mangoloy borumuna unang ma di paralangalangan. Sa ijalo hamuma anak nami dongan ni borumuna sa panganan. Tinganan masibulu dolok ni sitakungan. Barani pihami majupay hamu dada ala udang ni sinadawan. Barita nila pedang merdakka bulung bira. Barita ni burjumu marboru terbegedo rodi dia. Aporik marlipik onggang marbabang. Gabi do parboli nautik, gabi do nang parboli na gudang. Ay godang do ay laut dos ni rohado si bayan na saut. Balitang mapagabi tumudalhos si taduan. Harit tamagabi molomas si paololoan.